Helo, fi yw Guto Lloyd-Percy. Dwi'n 9 oed, dwi'n byw yn Canton. Ci neu caff? Ci. Parc Bute neu Ce Allandaf? Parc Bute. Gleision neu'r adar gleision? Adar gleision. Be fydd eich hoff siop di yn Gynolfan Dewisant? Siop Lego a siop Chwarion. Castell Caerdydd neu Castell Coch? Castell Caerdydd. Beic neu bws?